Kay ang akong balak na guluhan mo, kaliwat ni Adan, hain ka naman. Nagatukaw kaliwat ni Eva sa mamulukon nga paraiso. Ang tanawan sa magabilighang nga buwan nga kalihit kiyang mundo. Apan, hain ka naman. O, ikahinaman kong kaliwat ni Adan. Sanglit, bisan di nga suot, inimadanihin nga kabuwakan. Wow! Ugwa ko ikaw igkita. Isang tulog mo man lang. Sa kalit lang, ikaw nahanaw ni akong giliran nang naisama sa usang kabulo. Nga nahimong tinugdan sa gihambing pagagulanan o pagbahog sa maaskad kong mga luha. Ingon ba di ay niini ang mamahimong lintunganay? Sa kanhi ay mabulukon nga kalibutan nga imong gisaad sa among panimalan. Pagkasakit, pagkahapdos, ang pagkangulmul nga batiun, gumikan sa maidlot nga tunog nga nagababag, ninigdalang gilatan o karon. Kanunay nga nagtakiang, gumikan sa maul-ul nga talinggap sa kapagyasan. Wow, nabadi ay kinutuban, kining akong pagbangutan, nang pingasan ka, hago ka ang baluganan. O, kaliwat ni Adan, ipubos mo pagtingal nga rikan ako, ang mapait nga kasinatian. Kasinatian, sa natad sa gugma, gugma na himong usa ka naman. Kanunay nga naghamong ka na ko, ang anin sa kagahapon. Kagahapon natong dugo. Nga karon, ilumutan na hinuon. Di, o di ka man day angay, sa kasing-kasing kong lunsay. Sa kadaghan sa binuhat nga nagmanggad, ining ugmang gibaton. Ulahan ka pinangga, sangit ikaw ang palalang nakaangkod. Ining dughan kong hamili, ug may pagbati, talag sao. Apan ikaw, nilalin sa binuhat, nga matod mo mas maanya. Wa ako'y laing magungan, kundi ang may nitong panghinaon. Nga kung hain ka naman karon o gikahinangan kung kaliwat niya yan. Magbalipayon ka unta sa kailan sa binuhat, nagighatadid kanino, inimpadlis sa kapalan. O daghang salamat sa inyong pagpabinaw, kung nga lamang sa manahuna.